Шупашкар муниципалитет округне малашне Владимир Михайлов ертсе пырӗ. Ҫӗнӗ пуҫлӑхпа министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Сергей Артамонов пӗрлехи информаци кунӗнче паллаштарчӗ. Пухӑннисем ҫавӑн пекех финанс пӗлӗвне ӳстерессипе тата ултавҫӑсенчен сыхланассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Преступниксем Чӑваш Енре пурӑнакансене кӑҫалхи сакӑр уйӑхра кӑна ҫур миллиард тенкӗ ытла ҫаратнӑ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Халӑхпа тӗлпулу Ишлейри культура ҫуртӗнче иртрӗ. Малтанласа банкра ӗҫлекенсемпе йӗрке хуралҫисем ултавҫӑсенчен сыхланмалли майсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Кӑҫал кӑна сӑтӑрҫӑсем ҫынсен кӗсйисене 567 миллион тенкӗлӗх пушатнӑ. Ҫавӑнпа та палламан номерпе шӑнкӑравлакансемпе асӑрхануллӑ пулма чӗнсе каларӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вара халӑхпа яланах уҫҫӑн калаҫма хатӗр. Паян пирӗн ҫав пек килсе хитре выступать туса тухса каймалла мар. Сирӗнпе пирӗн мӗнле проблемӑсем пур ялсенче? Сирӗнпе пирӗнсӗр никам та нихҫан та сӳтсе ямасть вӗсене. Ҫавӑнпа проблема пулсан проблемисене каламалла, хӑшне-пӗрне сразу татма пулать, каласа татма пулать. Пухӑннисем кулленхи ҫивӗч ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Ялта пурӑнакансене обществӑлла транспорт ҫителӗксӗр ҫӳрени пӑшӑрхантарать. Ҫавӑн пекех коммуналлӑ хуҫалӑхра сывлӑх сыхлавӗн вӗренӳ тытӑмӗсенче ҫитменлӗхсем пур. Кашни ыйтӑва шута илчӗҫ, май ҫитнӗ таран пулӑшма шантарчӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫавӑн пекех Шупашкар тӑрӑхӗнчи уй-хир ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Уйрӑммӑн илсен Чурачикская пӗрлешӳре пулса курчӗ. Кунта эрне каялла куккурус тирпейлеме тытӑннӑ. Ӑна кӑҫал ултҫӑр гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Хуҫалӑх мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе тӑрӑшать. Предприятире паянхи кун 2500 ытла пуҫ. Вӗсене хӗл каҫарма апат сахал мар кирлӗ, пӗлтерчӗ предприятин тӗп директорӗн ҫумӗ Станислав Шалеев. Республикӑра пурӗ кӑҫал 545 пин гектар ҫӗре тирпейлемелле. Тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырса пӗтернипе пӗрех. Тухӑҫӗ начар теме ҫук. Аграрисем кӗлетсене 555 пин тонна тырӑ пухса кӗртнӗ. Кӗрхи культурӑсене 90 пин гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫӗрулми пирки каласа хӑварас пулсан, ҫуррине яхӑн пуҫтарнӑ паянхи кун 5 700 гектартан. Пахча ҫимӗҫ 16-17% пуҫтарнӑ паянхи кун. Технический культурӑсем, ҫу туса илмелли культурӑсем пирки каласа хӑварас пулсан, 30% патне яхӑн пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех выльӑх апачӗ хатӗрлес счет куратпӑр. Паянхи кун 22 центнера яхӑн пӗр ӗне пуҫне апат выльӑхӗ хатӗрленӗ. Планласа хӑварнӑччӗ ӗнтӗ 26-28 центнер. Ял хуҫалӑх министрӗ выльӑх апачӗ хатӗрлессинче ҫитменлӗхсем пачах пулмалла мар терӗ. Ҫанталӑк панӑ чухне вара кашни кунпа усӑ курса уй-хир ӗҫӗсене вӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.